שוין. האלט מען דא אז מעקסוועל האט, און ס'כדאי, איך וויל איך ענק ווייזן אויך א בילד פון פון מעקסוועל, זייער שיינע ציור, אזא אזא בעל ציור. ניין, דאס איז א אנדערע מעקסוועל, לאמיר אריינלייגן דזשעימס קלארק מעקסוועל. so דאס איז אים. א אינגערמאן א בעל ציור. א גרויסע גאון, א גרויסע גאון געווען. שוין. so דאס איז געווען nineteenth century, איז איז לאמיר לאמיר מסכם זיין ווי מען האלט דא, ווייל יעצט גייט קומען א גרויסע רעוואלוציע אין פיזיקס. so ווי מען האלט דא איז אזוי. אונז האבן שוין classical mechanics, דאס איז וואס ניוטאן און די וואס זענען געקומען נאך אים האבן developed, זיי האבן אנטוויקלט classical mechanics, ס'איז מסביר וויאזוי זאכן פארן, וויאזוי זאכן רוקן זיך, און אויך gravity, plus gravity. נאכדעם האבן אונז thermodynamics און statistical mechanics, thermodynamics און statistical mechanics, און דאס איז מסביר וויאזוי היץ טוישט זיך אין energy און וויאזוי דאס קען גורם זיין זאכן זיך צו רוקן. און דאס איז unified, יא, דאס איז פאראייניגט מיט classical mechanics, ווייל statistical mechanics, statistical mechanics, איז מסביר וויאזוי classical mechanics איז, וויאזוי classical mechanics איז gives rise to the laws of thermodynamics. שוין, און נאכדעם האבן מיר electromagnetism, וואס דאס electromagnetism, און דאס איז אויך פאראייניגט light. so האבן געזען אז light קומט ארויס פון די equations פון electromagnetism, אז light איז בעצם אן electromagnetic wave. איז האלט מען דא סוף nineteenth century און ס'זעהט אויס בעצם האבן שוין מסביר געווען מער ווייניגער אלעס וואס גייט פאר אויפן וועלט. physicists האבן געהאלטן ס'דא א וועלט, ס'דא נאטור, אונז פארשטייען שוין מער ווייניגער אלעס אויף די פיזישע level, פארשטייט זיך ס'דא א biological level אויך, און דארטן איז דא גאר וויכטיגע theories ווי ווי דארווינ'ס theory of evolution by natural selection, וואס דאס איז א אנדערע נושא פאר זיך, אפשר אפשר כ'האף בעתיד צו מאכן א ווידעא אביסל אויף evolution, הגם איך בין נישט די מומחה אויף דעם ווייל איך האב נישט שטודירט דאס אין university, אבער איך קען אביסל וועגן די theory of evolution און ס'איז כדאי צו הערן, ס'איז גאר גאר א וויכטיגע theory, אבער דאס איז נישט פיזיקס דאס איז biology. אבער שוין, איז האבן physicists געמיינט מער ווייניגער מ'פארשטייט אלעס וואס גייט פאר. למעשה איז געווען אפאר פראבלעמען נאך, און כדי צו פארענטפערן די פראבלעמען איז געקומען א ריזיגע רעוואלוציע, אין די אנפאנג פון די twentieth century וואס די גרויסע די גרעסטע נאמען אין די רעוואלוציע איז געווען אלבערט איינשטיין א איד א דייטשע איד און אגב איך האב געזען לעצטנס א ווידעא פון הרב וואקסמאן ווי ער גערעדט ביי די אגודת ישראל convention האט ער האט ער געטענה'ט אז אז איינשטיין איז אויפגעוואקסן פרום נאר געליינט א כפירה'דיגע בוך איז ער איז ער געווארן פריי, שטותים און הבלים. איינשטיין איז אויפגעוואקסן אין א גאר אסימילירטע משפחה, ער איז קיינמאל נישט געגאנגען אין קיין ישיבה, קיינמאל נישט געווען פרום, ער האט כמעט נישט געוואוסט פון אידישקייט צו זאגן ווען ער איז אויפגעוואקסן, ערשט אין זיינע שפעטערדיגע יארן, נאך די נאך די נאך די חורבן אין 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 Europe און אין ציונות, איז האט ער האט ער האט ער באקומען א אביסל מער א ווארעמקייט צו אידישקייט, פארשטייט זיך נישט קיין פרומע אידישקייט. ער איז נישט געווען קיין גלויביגע איד, אבער שוין, ס'איז נישט וויכטיג, למעשה איז געווען א גרויסע גאון אין פיזיקס. איז ער האט געוואלט מסביר זיין, ער האט אנגעפאנגען מיט פארשידענע שאלות, אבער ער האט געוואלט פארשטיין וויאזוי זאכן רוקן זיך ווען זיי פארן גאר גאר שנעל. so אויב electromagnetism, אויב light איז א איז א electromagnetic wave, וואס געשענט ווען איך פאר אזוי שנעל ווי light? וויאזוי וועט אויסזען electromagnetism פאר מיך דעמאלטס? און און כדי צו מסביר זיין פארשידענע paradoxes וואס איז וואס איז וואס איז געשען דורך די געדאנק דורך די thought experiment איז ער אויפגעקומען מיט א נייע theory וואס האט געהייסן special relativity און special relativity איז גאר א revolutionary געדאנק און ס'איז ס'איז זייער שווער צו פארשטיין ווען מען ווען מען טרעפט זיך אן דערמיט די ערשטע מאל און איך גיי עס נישט פרובירן מסביר צו זיין אויף א טיפע level אבער די עצם געדאנק איז איז אזוי, ערשטנס די געדאנק איז אז גארנישט קען פארן שנעלער ווי light, ווי די speed of light, און די speed of light איז בערך 300 מיליאן meters per second. גארנישט קען פארן שנעלער ווי די speed of light, און ס'איז נישט נאר אן, ס'איז נישט אז אז מ'קען נישט פארן אזוי שנעל ווי די speed of light ווייל כ'ווייס נישט, מ'קען, ס'איז די structure of space time מיינט אז by definition אויב דו פארשטייסט וואס space time איז, מיינט עס אז מ'קען נישט פארן אזוי שנעל, ס'איז פשוט נישט, במציאות איז נישט מעגליך, ס'איז נישטא א, ס'מאכט נישט קיין sense צו פארן שנעלער, ס'איז זייער א טיפע יסוד, אבער בעצם האבן זיי, איז איינשטיין מיט נאך אנדערע געארבעט מיט אנדערע mathematicians, ווי למשל מינקאוסקי איז געווען נאך א mathematician, און לארענץ, האבן זיי מסביר געווען אז בעצם ס'איז נישטא space און time, ס'איז נישט פשט אז די וועלט האט די דריי dimensions פון space און נאכאמאל א dimension פון time, ס'איז איין פאראייניגטע זאך פון פיר dimensions, און light, די speed of light שפילט א גאר וויכטיגע ראלע אין defining די dimensions of space time, so ס'איז נישט אפילו מעגליך אין א thought experiment צו גיין שנעלער ווי light, ס'איז נישט פשט אז איך קען נישט גיין שנעלער ווי light ווייל כ'האב נישט די power אדער energy, ס'איז אפילו נישט מעגליך hypothetically צו גיין שנעלער ווי light ווייל די speed of light defines space time, אבער ס'איז גאר א טיפע נושא וואס איז נישט מעגליך אריינצוגיין יעצט טיפער. שוין, דאס איז געווען special relativity. יעצט, special relativity האט געמאכט אז מ'זאל דארפן redefine ען classical mechanics. ס'האט געגעבן א נייע meaning צו ניוטאן'ס געדאנקן, און ס'האט אויפגעוויזן אז בעצם ניוטאן'ס געדאנקן איז נישט די אמת'ע אמת'ע theory, ניוטאן'ס געדאנקן איז בעצם וויאזוי די וועלט זעט אויס ווען דו פארסט נישט גענוג שנעל, ווען דו פארסט שטאט איז ניוטאן'ס equations זענען מסביר די וועלט, אבער איינמאל דו הייבסט אן פארן שנעל איז ניוטאן'ס equations שוין נישט אמת, און איינשטיין'ס equations איז די אמת'ע equations. האט מען געדארפט אויפקומען מיט א נייע מיט א נייע mechanics. און און דאס הייסט און און כדי און און דאס האט מען developed איבער די נעקסטע פאר decades, דאס איז מענטשן חוץ פון איינשטיין, אזוי ווי מען האט שוין פריער געשמועסט אין פיזיקס אסאך מענטשן ארבעטן צוזאמען אויף א געדאנק, למעשה האט מען דאס developed אין אין די די theory אין די אין די מערסטע sophisticated form און מיט ווייטער מ'האט געדארפט invent ן נייע mathematics דערפאר, נייע סארטן mathematical זאכן ווי four vectors און אזוי ווייטער, און די און די theory הייסט relativistic field theory, relativistic field theory, איך האב שטודירט די theory אין מיין לעצטע יאר נאך פיר יאר פיזיקס, דאס איז גאר advanced, so ס'האט מיר גענומען פיר יאר אין university צוצוקומען צו קענען שטודירן די theory, און ס'איז גאר גאר א עלעגאנטע theory, גאר גאר עלעגאנט, און דאס דאס פאראייניגט דאס פאראייניגט mechanics און electromagnetism, so דאס, so מ'האט געשמועסט א גרויסע מושג אין פיזיקס איז די מושג פון unification, פאראייניגונג, so מ'נעמט, מ'האט געשמועסט פאר ניוטאן איז געווען מ'האט געוואוסט פון די הימלען, און מ'האט געוואוסט פון gravity, מ'האט נישט געוואוסט וויאזוי ס'ארבעט צוזאמען, ניוטאן האט עס פאראייניגט. נאכדעם מ'האט געוואוסט thermodynamics, אבער מ'האט נישט געוואוסט וויאזוי ס'ארבעט מיט mechanics, מ'האט עס פאראייניגט. מ'האט געהאט electricity און magnetism פאראייניגט. איינשטיינ'ס געדאנקען האט פאראייניגט electromagnetism און mechanics. ס'איז יעצט איין גרויסע theory וואס הייסט relativistic field theory, וואס איז מסביר אויף א גאר טיפע עלעגאנטע אופן, מיט גאר עלעגאנטע טיפע equations, ווי אזוי די אלע זאכן קומען זיך צוזאמען אויף א טיפע level אז ס'איז אלץ איין געדאנק און אויב מ'פארשטייט גוט וויאזוי space time ארבעט און און די געזעצן פון פון special relativity איז פארשטייט מען גאר גוט וויאזוי די אלע זאכן ארבעט. אבער ס'איז געווען איין פראבלעם. mechanics און gravity, ניוטאן'ס theory האט כולל געווען mechanics און gravity. יעצט אז איינשטיין האט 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 געמאכט א נייע סארט mechanics, relativistic mechanics, וואס געשעהט מיט gravity? gravity איז נאכנישט געווען, וויאזוי פאלט אריין gravity אין די נייע picture פון די נייע relativity? פארדעם האט מען געדארפט אויפקומען מיט א נייע theory פון gravity, מען האט געדארפט אפלאזן ניוטאן'ס געדאנקען פון gravity, און איינשטיין האט געדארפט באשאפן א נייע theory פון gravity, דאס איז געווען בערך צען יאר נאך ער האט אויפגעקומען מיט special relativity, ער איז אויפגעקומען מיט general relativity. general relativity איז מסביר gravity אויף א נייע אופן, און דאס וועט מען זען אין די נעקסטע חלק.